Shukrbarni horo sabo thaniyal gotharno ring. Thalai lokai ang ringya gotharno ang no rungka. Gotharno ke ningno ringo. Gotharno ang rung. Thaniyal ni ma pasung to sawi dongo. Thaniyal no gothar sorry sonjoshi ringi telango nei. Te ni call detail bo nukjaka nung bono 851 call khaijak horni jorawo. A jorawo thaniyal maiti chawine thui dongkha. A jorawo nung bono phone khayo. Ni call detail bo nukha. Abon tui ningtam sanamujung je kubikok abono sari. Thaisa kok phano bkhawta hoidi. Je saman hingga ano thanel chawo je semberi malanya ni hinai. Aboni pore hingga ke je thanel chaka ano nung nokni nokna sikang ano call khai di hinai nai thanel. Hingga ka ang bono o tabo o time bo ang bono call khai ke samalia to bono ang bono call khai ke nokna sikang nokni ang. Topni nokna sikang call khai ke. Nokna sikang call khai ke. Thaniyal de berin malanya ni thang eba nung. Malanya hingga ka keninya malanya thang. Thaniyal ni bo beri dongo. Thanel ni bo beri jo. Abri sabo. Beri nyoka ang sab semia. Pujani logi phanya kok. Pujan logi faina kok. Ge nenga froni ni beri bai salaya de ba thaniyal ni beri salaya da ni beri sabo. Ako ro salaya da. Salaya. Ni beri bono na saya. Saya. Boro ana abri ani je beri hinjang nai. Dinono plastik ang malanya thang bo bai. Ano thanel no malari na talang. Te kaisa kok miao nung dong TV ni video nugui man khana kaham keno. Ni beri puja. Srai sawi dongo. Ang thaniyal lo sinia ang sonjone sinu honei. Thaniyal lo bo mongsa pono sinia ni sawi dongo. Ge nung tabo sai dong. Thaniyal ni yang te se nung a beri be malayo honei. Abon tile bujor te kubi akok. Je aro samane hingga kai beri samane kisapono kubiya jemon borok thanel bani sini layo. Thaniyal bai sini layo. Thaniyal bai nung a beri no risite da nung thaniyal bai gotharno bulai rika. Bulai rima kai ang bulai ria. Borok budi ke buja ka ang abo semia. Puja je sawo get beskang malayo nei nung bai. Bo jaga malai kubi kok sadi. Malai mane hingga ke puja songni nok buskang malayo. Nung thasing kubuni new channel saka puja ni nok bisingo malayo honei. Malai mane hingga ke plastik malai kha get buskang tarpore talango ano nok bisingo talango. Sabni nok abo. Puja song nok. Ajorawo puja ni nok ni borok keb gerei. Keb gerei. Keb nuglia norong no. Keb nuglia sudo chawano nana chimi tong hene. Abi nana norong nuglia. Horni koita baji tong ajora. Horni koita baji tong abo semia. Nunga fru chaimia time rong naya. Naya jage. Nung jojorawo beri be malanya ni nok bisung habai thangka. Ajorawo sakduku manjak thaniyal sakduku manjak gothar afru boro. Afru boro hingga kai ang abo bo semenja. Boro anok pore kol khaja sing school mata hene. Bo jaga ni school mat. Kulbari school mat. Kulbari school mat. Jojorawo thaniyal song bujak mani koktuma nung bufru khana. Horo. Jojora nung ni beri bai tongi tongo az. Tamani saho. Tano kothar saharo sing bujak tongkha phaisidi hini nyogo. Ang nung apro sawo mote hine ano kothar saharo nung ang ko ni abri ni nok ni nung nokhori phaisidi hine. Singyang bujak tokha nung sasuno himi haidi hini saharan. Tiras bari ni simi nung ni nogo himi thangka. Ni himi thangka. Te kesiko koktuma ni bisinde kisa khana mani. Ni phone jefru nung beri ni nok ni nokhori thango. Afuru ni phone kheto klai thangka ni nung samani dong kaisa jaga wo. Kubi jani na phone kheto klai kya? Klai kya. Phone kheto klai nya sakang nung thaniyal gothar bai kokra saka. Ni saka. Aboni ulo nung himi thangte thaniyal gothar bai nung bor malai kha. School mato. Direct school mato te kono kok sajagya. Afru horni koita baji tong na. Horni koita baji tong afro angbo asuk sameni. Thaniyal ni mobile te kaisa nukha. Bathaga di gulu hini text khaijak nung. Abono tamono tuine obo haike text khaika. Afro borok sawano norok aron tong di bathaga di gulu hini ang saka. Borno ang arne nokhe sikang. Tong di hini arno. Ang phai tong hini ja. Tarpore ka ang borbai rojong mato ang ko mato kulbari mato thang malaikha. Borok je bujak ma lama te nung himi thang. Ang asuk to alama borok bujak to ang semen ya. Topna ang lam je phaima lama ang himi thang. Phaifru je jorawo noro tira jo beri malanya phayo. A jorawo noro bo lama ti phai. Lama phaima ni hinga ke je bor kathar tui tira jo phai.
Bolkata Roti. Hai hai belai kina wara masih jebek kirim hasilnya. Hai talak sidak mabli kasebeka sosial media wo mukul baitang eba kok baitang nadak sidak mabli. Angkete tauk te bok sonok punya no mabli nunguyo kaham kin semani tong neba kaham kino boji mane tong na tenini mabli po hayang no. Angkete tauk te bok song tenini mabli ko baise. Tanai salo hai sini takuk taniel debroma. O baike belai kino sini takuk sonjoi debroma ne logi. Beri malanya ne tangmani yaklo. Belai kino obaike kami amtani beroro obaike bui rohor jamani yaklo belai kino tabsurate sini takuk taniel debroma langma jote eba obahai belai kino ta thanglo ta thanya belai kino wana laja te bini nong nukune beroro te apno tene belai kino sini takuk sondai debroma no obaike sini te takuk te buk song belai kino social media ni bisintei belai kino kok sil jamun sil jawi tongkat tam neblo obaike sini takuk sondai debroma kobai kok saya ni neba obaike kok no hui tono hini nai social media ni bising tibo kowi kok no saya hini nai o hai hini nai belai keno sini te tauk te bok song sini tauk sondoi de broma no o hai ke kok sil jawi tongka enga apno tu ni no tenin chalo sini tauk sondoi de broma sini te tauk te bok sono kok kesana ni bagui phai ke ba hai ke kowi kok no sana ni bagui enga te tauk te bok sono mapli no gibo buji manai tongna phane te tauk te bok song sing bisi kok se hui tenin ni chalo sini tauk sondoi de broma thanai chalo o hai ke sini logoro bai kok se jajang mano tine tam ni sini te tauk te bok sono sawai kanari ga baba wai ge message riga up no tine sengkisa bini khong bis de ba mapli bis te sengkisa kam ge mo joi na lana engai te tauk te bok sono kisa kam ge nai tongri tini no mapli no Shukurbarni horo sabo thaniyal ketharno ring. Thalai lokai ang ringya Ketharno ka ang no rungka. Ketharno ke ningno ringo. Ketharno ka ang rung. Thaniyal ni ma phasung sawai tongo. Thaniyal no kethar sorry sonjoshi ringi telango nei te ni call detailo bonuk jaka nung bono 851 call khaijak horni jorawo a jorawo Thaniyal maitui chawine thui tongkha a jorawo nung bono phone khayo ni call detail bon nukha abon tui ningtam sanamo chung je kubi kok abono sari thaisa kok phano bkhao ta hoidi Je saman hingga ano thanel chawo je semberi malainani hinai aboni pore hingga ke je thanel saka ano nung nokni nokna sikang ano kol khai di hinai nai thanel hingga ang bono o tabo o time ang bono kol khai ke samilia to bono ang bono kol khai ke nokna sikang nokni ang topi nokna sang call khaiga nokna nokna sikang kol khai ke Thaniyal da brin malainani thang eba nung malainya hingga keninyo malainya thang Thaniyal ni bo bri tongo thanel ni bubri a bri sabo burinyo khang sab saimnya pujani logi phanya kok pujan logi faina ko ge ninga froni ni bri bai salaya da ba Thaniyal ni bri salaya da ni bri sabo akoro salaya da salaya ni bri bono no saya saya boro ana abri ani je bri hinjang nai a dinono fastik ang malanya thang boba ano thanel no malari na tlang te kaisa kok miao nung dong tv ni video nugui man khana kaham keno ni bri puja srai sawi tongo ang Thaniyal lo sinia ang sonjone sinu honei Thaniyal lo bo mungsa pono sinia hani sawi tongo ge nung tabo sai tongo Thaniyal ni yang te se nung a bri be malayo honei abon tile bujor te kubi akok je aro samane hingakai obri samane kisapono kubiya jemon borok thanel bani sinilayo Thaniyal bai sinilayo Thaniyal bai nung a bri no risite da nung Thaniyal bai ketharno bulai rikha bulai rima khai ang bulai ria borok budi ke buja kha ang abo saimia puja je sawo get beskang malayo honei nung bai bo jaga malai kubi kok sadi malai mane hinga ke puja songni nok buskang malayo nung thasing kubuni new channel saka puja ni nok bisingo malayo honei malai tang mane tapal hinga koksa fasting malai kha get buskang tarpore tlango ano nok bisingo tlango sabni nok abo puja song nok ajurawo puja ni nok ni borok keb gerei kebo gore keb nuglia norong no kebo nugia sudo sawano nana chimi tong hene abi nara norong no nuglia horni koita baji tong ajura horni koita baji tong abo saimia nunga fru chaimia time rong naya nai jege nung jojorawo buribe malanya ni nok bising habai thangka ajorawo sakduku manjak Thaniyal sakduku manjak kethar afru boro afro boro hingga kai ang abo bo saimenja boro ano pore kol khaja sing school mato hene bo jaga ni school mat kulbari school mat kulibari school mat jojorawo Thaniyal song bujakmani koktuma nung bufru khana horo jojora nung ni buribe tongi tongo aj tamni saho tano kathar saharo
जों बुजागै दंखा फायसिदि हिनि नगो आं नों आप्रो सावो मते हिने आनो गोथार साहरो नों आंखरनि आब्रैनि नगनि नों नखरि फायसिदि हिने जों yang bujak tokha नों सासुनो हिमे हायदि हिनि साहरवान Pirasbarini simi nung nini nogo himi thangka. ni himi thangka Te kaisa kok tumani bisinde kisa kisa khanamani. Nini phone jefru nung brini nokni nokri thango. Afuru nini phone kheto klai thangka ni nung samani tong kaisa jaga wa. Kubi kubi jani na a phone kheto klai kya. kalaikya Phone kheto klai nya sakang nung thanial kathar bai kokda saka. ni saka Aboni ulo nung himi thangde thangte thanial kathar bai nung bor malai kha. school mato Direct school ma to te kuno kok sajagya. Afru horni koite baji tong na. horni koita baji tong apro ang ba sik sameni Thanial ni mobile o te kaisa nukha. Bathaga di gulu hini text khaijak nung. Abono tamono tui ne oba haike text khaika. apro borok sawano norok aron tong tong di bathagadi gulu hini ang saka borno ang are nokhai sikang tong tong di hini arno ang phai tong hini ta tarpore ka ang borbai rojong mato ang ko mato kulbari mato thang malaikha Borok je bujak ma lama tu je nung himi thang. ang asuk to alama boro boro bujak to ang semen ya topna ang lam je phaima lam ang himi thang Phaifru je jora onoro tira jo buri malanya phayo. A jora onoro bo lama ti phai. lama phaima ni hinge ke je bolkathar tui tira jo phai bolkathar roti Borok a lama on bujago phiaba nung a lama ti je thangai. ang alama tin thang A jora noro ke bonukliya te ke bonono hui thait hinliya. hinya Noro khorok tam phaile mani. Asolke tabo koksil chawi tong nono thanial te kathar. Sonjoy no buri malaya thang hunai. Phiaba tabuk je bujang nai kathar. Bo soi soi sai tongo sonjoy no asol buri malaya thang hunai. Oro kono bo thanial ni kok no tubuya. Nung to tabuk sai tongo thanial bo malaya thang hunai. Tangi ako kai jang ke bokun pan semya sudo ang simi jatalang kathar no kathar nang an logi thang dama no hinai nya bokun pan semya bo thanial soi soi ja. Sorry, thanial soi soi no ringi telang eba nung da bono ringi telang kubui kok sadi. tulang mani hinga ke keniken thang layu sung thanel chawo nono tini brima re na ni hinai nya ke thanel chawo an briba phaina kok kini ne Nung a jora sungliya bingko bini burini bumong bini burini sinimong. e singlia nya ke ang saka pro nungse ano abri mala ni hinga ka hindi hin saka thanel no ang saka ta nungse tulang na ni hinga ka hindi hin saka thanel no Tabo puja to sawi tongo bo thanial no siniya hanai nono si sinu ni sawi tong mungsa bo thanial bai bo kuno sini ja korei hanai koklam sawi tongo miya nung sakbai tongo video nai ni jeng thangma pore phano bo darak sidak sawi tongo ang thanial no siniya kathar no siniya ang sonjo no sinu sonjo si ani sila aba ini sawi tong abon tu ningtam sanamo jong puja hangka kai je adino namati khai ani girlfriend no hinjago nya kai thanel le bri ke phaina kok mani bo phailia nya kai bo katharni logi thanial torogir kan brisa heli hangka kangaro taga tongoi tang hene hene bo torogoi rikha puja bai sini lemani salbo sikangka eba keba busuk bisi kaka puja bai malai ramen jote ekdin siko adino no first malai adino no first malayo tabok sadi nung je jorawo nung kulibari school ma to thanial kathar bai malakya a jorawo thanial kathar no nung ni nogora talangi thang na nogo tlang thang bo thanel chawo mate hinai ni nogo ano muthru jamana hinai gaka ang saka dol kaisa ba ni hindi hini saka nung o jorawo kiriliya thanial kiruinyo saka kiruinyo thanel chawo mate hinai ang nogo to dintai thuimalia ano ni nogo tuiji gaka ang bo yang bujang nogo borno kiri tongka akon hindi ano kai nogo ni tlang khang bongno baksa baksa borok bong paran nong parani borok sawi tong Sanjoy kathar thanial songna ba ahoro rubber bagan sin nokbula ni sawi tong kubi kubi ning rubber bagan thatang ka sari nung borok no rubber bagan mo mutuka lar bagan ang nogo no muthru bongno an nogo ge tei kaisa koksil sawi tong tabok no tei chung sakbai thang nukha nung thanial no tei kathar no bithi pairi mani abo tamo bithi pairi nung bithi pairi mani gaka bo busak samani bai lumani je jorawo ni nogo tlangai thango thanial tei kathar no afuru thanial ni sakbo bahai thalenni saka phukai kisa phankri baksa jemon bujagai tokjagai sori sai mote heno
hingga topno bo kok sai dongman kaham kaino Gineng ajora wan chukliya Thaniel ni mafasung bai kok sanai tei tangai buja kha aborono tei horno kok sanai bagai nang kisfang chai tukliya tei nang kiriliya ni nogo tomung no asuk injurung jak borok ni nogo dai tonijak tomung no boni nogo langma choi thanga ke bazara sammanai nang abro kiriliya kiri pharo je o thanel sabo nogro kono phano ta saisidi hingga ke thanel sabo bini parents no ta sari Tharnile ketharni hingga ke bokun pan sayano bosuru phaikya betok laikya sring to nang Thaniel no tam tam bithi pairika thanel lo pairika jemon move kaisa pairika hingga luma bori besak sambari abo sabuni rang bai pai ani rangbain bo jaga bo pai paimani hingga ke bolgathara bujak mani horoda eba ke shalo salo abon time dino nang je jorawo shonibar ni fungo 10টা 11টা সময়ও Thaniel no scooty bai khlai nogo tuni riyo sungobo saiman ka ajora nang tangai mafasung bai kok saboliya mia horo Thaniel ani logi thangai haikaba jongti rajao thangai nai bujagai phaika akogro nang tang saboliya sabade karan hingga khnao bin ma ration hinne hingga ang thanel lo sai ka buka ang nin ma bai phai sari go malai phai na hinne gini malai kha malai liya aborong gothana khana kanyo borok mote hingga ka jibu sogoi ka hinne khnao je jorawo borok sharik ni jorawo jibiwo sogoika ajora ni simi nonok kol khaisuka borok kol khaisuka ni nok ni borok no kol khaika nono phone khaika ni number ro angni ji sawi manu ajora nang tangai kol receive khailiya khaina karan kaka ani yago ya phone afro babuni phone ang use khai tongo afro ke ang tilia abo ginung ang phone silent no riglango kaka musuna na thang noro khorok tam Nobin Chaudhary parani simiti raja phailemani nini dol khorok ni bujaka khorok sa khamnogo sogika ajora to khorok ni sogika khorok sa to discharge mani si phayo giding afuru kirili ada je angkol isip khaya hangke manjakne olo haike nin dol ni bagai nang kispano khayok liya yo kha yongma pore ang boban suka motero kunu rok hini rok kunu kaisa problem kaka bini ma babu songno sanai no hini wansuk tong ang sarigo thangmalanyani no hini wansuk tongo tarpore wansuk mang tongkha ekdom busago ekdom ki ase kirma hapka tarpore khnaka tarpore unko hini saka jemon tam hinai bini ma songno khnaka jibu sogoi ke hini na amni pore ang bong nogo thas thaliya Gaka abo bos sarigong ani babani phone silent ruoi ang musun hana thanga nang to shonibar ni dibor jara siram jago shonibar ni fungo bo onek non kol khaya Daniel ni mafasong onek no khaya an biskang bo khaya fiaba nang ajora bo borok ni bukhano tebo dusari rikha kol receive khaya nang Daniel ni bagai mungsa bo khuskobor naliya do abong kha tangai nin mafasong tapu jora Thaniel no jibisa khamno go thangai nayako naikya dara song naikya dara ni dara bai ni moi naikya ni khanao gaka ma song gakai nokhormaya mas iko nana thi tere solo jongo borong nok nis nokhormaya mate kening tawo puja baile bobo hai cholui tong puja bai contact da tongko hai ke kokdo sai tongko saleya tabuk ni dol to beleke no serious angjak kumawo kulugi tongkha bo tabuk jibisa khamnogo kthar to himi basai tongiman ko binbo sa khamya nongjak nang je bunai rok romnani bagi chaitu ya tong je bunai rok no ekdom manjai asa borno naichungna niti abunai rok sabongna nang tamini khaka ang saimia saborok to buya abo je bujane rokno saimanai sabu buya gaka ang je wansugo je media rokno police rokno sabo borno jeske pano romna tei ang je bongneo Thaniel kathar longni logi ang support tongo je jaga thana musungo arno thanai je police je kono jaga high court je jaga pano ang thangna gosio ani okong no kok tongnai tamni ang okong sanai je bongni logi je bunai rokno ang jeske pano majra kotor berna tei nang tabu bo jaga tongoi tong nini parao naki kubun jaga an moni nogo tabu ang tong nin parao thangya karui tangai nang nin moni nogo tongoi tongkha aro kha sawo police rok jemon sawo nang sarigo anomoti sawo jemon police rok sawo nang ang rihin ka kai
पुलिस थाने borok dotino ma phaina hini sauta hingga ke angorni moi bei moi ni bara bai nogo the kare oro dong thoka hingga ke ang borok bai malai maya ko ap phen rok bai nini nok bai sidai thana ngano 15 minute thai nung tongu mani ni nogo tabok norok ni o jorawo thaniel sakhamia kuthar sakhamia nin boto kuno dos koriko nung borono just logiwo tui phaiga borok je koksil chamani fiaba tabok norok kutham milusi kok chablai je bunai rok no romdani bagai chaitung na nang fiaba nung tini tangai para tongya kare or tongu tongphai thanani borok jesepano ringna ang thun gana tongdi hindon nini nok asuk salya nini para bai 15 minute thaisi jungbo sawi mano bufru nung nogo thangnai tei bufru nung thaniel ni mafa songbai thangi koklam salainai kotharni mafa songbai thangi koklam salainai ang borni family member rok dang thangai kok sainai no bufru sari go rok ban thangnai just time ban thanai je thangman puro hingga kai aro hingga ka ang mia to koita jani orni thanani yokha ang to samliya yomo pore tarpore ang orno thuka moini nogo thaniel ang nogo sis thangmaya ko takte jorte nini parani nini dol thaniel no jibisa khamnogo thangai yani ni wan sukjakda e thagai nai nai ang bufru bufro ang time khan ang thanai mungsasuk rangrok chuba chu khlakeda eba kok bitirok da nalai khenorok kok biti rok to nalai jaya ko thaniel ni mafa songbai nalai ko je ma babu song nalai kya dara song nalai kya mo song nalai kya mate kya ang khai thangai ani bukhoni te ang kuno saya ko ang thangai nukjagaya ko borok to tabuk hasteni lukurok no koi tongo nukjagai borok ni thaniel no muthangai tubna ni thangtani gobang ma rang pusa nangnai fiaba ni logi phai si oba hai engmani ba neng borok no chuba churo kisasuk rida rekha takte jorte to riya kho tophono ang rna hine kha khayo je ani chuk sak ang rnai je man sak ang rnai neng bufru nogo thangnai bufru thangnai hingga ka ang tini rokono thangnani hine wansuk to nini umor busang kana ani hingga ka umor hingga kai 22 plus hairo kaisa jagao khnaka nini umor 25 ni neng sakbai thang saka dongo tv ni interview o saka phoning interview go nini umor 20 hini saka fiaba tabuk neng busa sa 22 plus kaisa jaga phone nini kok no milia tangai neng kubi kok sadi kubi ko ka ani umor kang bisi lok to mutu maya haibano ani umor hingga kai 22 plus na 22 plus nini para thaniel ni nok bai busal ni nok nok salma hingga kai 2 minute lama neke je bunai rok ni mungai haikaba je bunai rok no naitungna ni bagai kono mungsa thana rok thangai affair rok daklaiga takte jorte to khlaya ko mi lanya ni bagai nini berja no ring eba kheneng da phanya ni hini sa salar hingga kai ano thanel sawo beri thangma lainani hini saw hingga kai angbo I akon hini sakang thangma lainani bagai puja to sakang sangang ringa na bele puja ringya নবীন চৌধুরী পারানি সিমি নং সঞ্জয় দেববর্মা তে থানিয়েল কথার নর খরক তাম উস্কুটি কাই ফাইলাইয়া ফিয়াবা খরক নি বুজাখা নং নক বিসুঙ্গ হাবি বরি মালাই দंगो নর খরক তাম থাংমানি নং খাই তাঙ্গি বুজাকলিয়া बर खरक निखे तांगि बुजाखना बर तांगि बुजाखां abo semendia ang nok bising habja থানিয়েল কথার কোনো ফেক মংচাওই মানজাগৈ দা বুজাখনা এবা কোনো হাইমা সামং খ্লাই দা বুজাখনা নং তাম খাকা borok kuno ningya saya borok kuno khepana bujagena borok kunia kusia bujaka haino haimani horo je jorawo nini buri be malanya phayo o jorawo time ro busukna time ro khai angba suk saiman chugya paithago nung da thaniel tei kotharno bunai rokni bagai kothar tei thaniel ni bagai tamu justice nai justice taima hingga ke ang o bunai rong no jes ke pano manjang na te ang justice kayo borok majra koto majana te yogya tei jes ke pano borok manjana ang police no media no sawo jes ke pano romna te borno je bunai rok no